Mana? Di tampa biasa kita, capat kamari ngana, kita yang sudah tadi batunggu. Oh iya, oke. Oke. Kita ngana lama skali. Kita yang sudah tadi batunggu. Sudah. Sudah. Woi. Eh, kepala piara itu, nih. Suruh bikin begitu. Coba, coba, coba. Woi, kita pesan hari ini. Sapa? Eh, sapa? Sudah rokok ngana? Woi. Eh, rokok ini membunuhmu. Sapa? Woi. Woi. Sapa? Hei, coba jelaskan. Woi, singa. Sapa, Ren? Hei. Kakak. Kakak. Kakak apa? Kakak. Oke, kita.